Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! CPM, BJP, IPFT yakarwi Tipra Motha panalo chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPIM, BJP yakarwi Tipra Motha panalo chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tebo pal khai khorang tisade Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra. Jitendra Debbarma, Narendra Debbarma, Jitendra. Sikaribari VC ni Hodrai kamio, Hodrai no na? Hodrai kamio chwng bwchalaijak. CPM ebong BJP yakarwi choi poribar, poroborti somoy tei poribar phaikha. Sat poribar, sir, sat poribar ni 31 voter tini Tipra Motha phaikha. Tobe omo chwng sanan muchungo, Khowai o buini aroni hai chwng kwbang joining program phunuk maya, tamkhe 80-90% borokno already Tipra Motha o phaima bai chwngbo borok tikhlai maya hai se mane. Khub mo holongni twi sebwi tikhlaima hai se borok phaimani, ja tongmani obo phaikha hai. So, sat poribar ni 31 voter tini Tipra Motha o borok phaikha, chwng borokno lamsogo, lamsokmung pandao chwng bai tongo chini MDC borom gwnang Ananto Debbarma, Sapir Debbarma, chini YTF block president, Rima Debbarma, TWF ni block president jwk, soho chini oro soto soto warriors rok oro uposthit tongo. Chwng borokno belai belai hambai yapharo Bubagrani thansani mario phaiman bagwi. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.